hef átt að til að vera með smá feimni. En þetta hefur ég eiginlega styrkt mig. Og allir þegar sjá mig, þetta er göngugarpurinn. Þetta er svolítið kýtlandi. Það var eins og að segja minna mig á. Þú kemur. Já, veistu, þetta er bara eins og sælgetisversmiða. Þetta er einnig að leiður að tekið þetta á mann. Þetta er bara gaman að vera saman. Fyrir 25 árum síðan gekk Reynir Pétur hringin í kringum landi. En hvernig gengur honum í dag? Ný íslensk heimildamynd Reynir Pétur gengur betur í sjónvarpinu 5. desember. Nóum tryggin til jón, kvadragin til jón. Og það mikið meira. Ha!